Blùmari så blir nimer zadnje dan on je posta, tatore. Majku vsake delajo, pejte nedeljo, pešete soboto, dimer tatore zadnje dan posta. A je bilo ko dveh popovdne se pa letjalo. Tako, ko dveh popovdne. A zdaj so obreke vse bijelo. Ne, so šival, Blùmari. Niso oblačili modan, te bijelo sam srajce. So še zašilte, te ono, te hrjuho. Ja. Tenda so le tiste hrjuhe, linove tiste trde, veš, stare, one. A trezva niso bili založiti. Trezva no, ja tako dišpar. Ali je bilo nimer 7. Šoma dišpar so bil 7 od 9, šoma dišpar, bi jih ne bilo majti, bilo ne 12 ali 13, ne bilo tega. Klobuk so se redikvar, vsake leto bili skranjene. Izgled, ki me on že kaj imel žametove do njehane, ja, homos dol. On že ki bi žameto črn, on kar cene one ste bijeli tako, da pa ne se njeli mazu, če ne propio, da mu je ratalo, ki da se mazat. Če mu je ratalo, pej, tako ki mu je bilo. Però ovaru sej. Allora je bilo za trkaj Blùmari, ki je bilo trkaj žiro, je bilo za nesti pogas. Žir. Samo pobe so oni za Blùmari. Ne bi bilo lepo, però, savasi. Ja, savasi blat. Toliki špehlon, toliki letalon, vinaja, paesista col volere, je prišlo samo. Je tradizioni. Švort stara, zato teha mladih, teha mladih noci in širim. A so videli odtle, a nekor me v šolo hodi za to. So videli, so špegali, vsaki te bit. Prišel v tem prostori, je bil pront. Paračal sam za njim, vrcon. A zdaj so bili tiste, ki so vezali, vsake leto so bili že majstri, že stari. To zato je začelo. Tiste, ki so Blùmari, pa rečevali, zdaj so bili tiste, ki so maškerato. To maškerata je šla po nje, kraj Blùmari po njih. Blùmari so njih žire. Naredili, da se so srečali, so maškerato bili. Zdaj so pa nazaj njih žire začeli. Zdaj davno nismo preberanjene nič. Ker sem dal za pit, tiste vitja, tako smo njih fermaden. A vsak konac je te, da se vstavljati. So pa imeli tradicion tako za Blùmari dati, za kud na sreće da prinesel, kud da naprinesel na sreći.
La situazione per lì che si monuzza la velicunua. Car su regna le zvonuari, che za smarto boha, jutar su pudan, Ave Maria, dice. Smo letalo ko vasi, smo se lovili, vede smo barlili, smo la total, tole tle je klicalo, tisti otroci, ki so se bili pozabili, pa ki se niso zmislili, da će biti tole tri okole zvonita. Tada se je čulo, če po teli vasi se je čulo, krat na moč la skotata, barlijeta, krat se je čulo na delečin, tako se je hodilo, če po telih mjestelih hišah, mjestelih borzah, ki so po vasi. Je bilo lepo zaviti teli otroci, vsak je bil najvelik, najmikan, vsak imel njeha rodje, je imel njeha barlijevku, njeha reči, barlijevku, ki so bile stare, pa leta, ki so bila že ta parhiš, ki so jo nucali. Kar je finilo, tole tle, so vse kupe stranina, ni bilo dobro za druga leta. Ovim žehnam se je napravilo na saboto zvečer. I duš Pietre dol per famostra tukaj ta velika cirku, dol su zatvorili veliko ohin, da pred cirku jo, takar je požehnil vodov, je požehnil ohin. Tenka smo bili otroci, smo čakali za mesto okole, če po hišah. Tisti hospetjaga su nesli upetjaga. Tisti dubjati su nesli dubjati, tisti sargenti su nesli tu sargentu. Vsaka vas je imela njeha otroke, ki je šla po ovim žehnam, vsaka je nesla tu njeha vaščino, tu njeha vas, ki je poznala hiše, ki je poznala družine, dok so ga nosili tu vsako družino. Jaz vem reči, da maj niso pustili one hiše. Je bilo tole tle, ki tele ohin smo ga nesli tu vse hiše. Tenkat hiše so imeli vse, ali ognjišče, ali so imeli furnele, ali špurgete. Ognj je bil pržan vsak dan, dok ni bilo negaš, ni bilo tistih reči. Že zgoda, kar so naredili kucijono, pa kar so kuhali za kosilo, za večerjo, so nima kurili. Požehnj to ognj od hiše je nucalo, da ne zagori hiša, da bo nima pržan tele ognj, da ne umrije družina. Je požehnilo ognj, propiti je požehnilo hišo, je požehnilo izpensan srce od hiše. Tada le požehneju ognj, tako lijepo. Požehneju ojku, požehneju vodov, ma požehneju ognj, tada ga na noći biti po hiši. Dok tu ne hiše, ki nemaju noća furnelu, tada le tele hiše nove, tele moderne hiše, ki su nemaju već furgete, nemaju ne ognjišće, nemaju nič, kahare ne, pa su zaklenjene hiše.
говорили, smo bile mi, kaj ne? Je bilo zmeraj. Je bilo zmeraj še prej, ko smo bili mi drugi. Mi smo stare in tako, Ja, ne naprej. ne naprej. Jaz se z mestnega parmašer, zakotlega parmašer so bili henjali, ki je bilo v cajtu vojske, in potle so bili postili. In potle je bila moja teta, ki je bila tri žnona di Germano. In ta je govorila, otrok smo nosili Marijo, na zamer pa če govorim tako. Smo nosili Marijo in ta teta povejte, ne sem govorila, ko tole. Ja, ne, tako je bilo 9 dni. Zato je 9 mesecev Marija Nosila Jezusa, ta 9 dni so nehali, za 9 mesecev je bilo Santa Novena je bila in onore della Madonna della Natività del Signore. Vsako večer, kaj ne smo šli moliti. 9 dni. Smo nesli Marijo, to prvo noč smo molili, tukaj si leto predstavila. Da smo šli moliti tad, a podle drugo noč smo nesli pa naprej. Onda kaže, če pred hišo, ki si prišla, a dna je zmolila ta ne. Gospodinja jo je sparjela pa tam v hiš. Oparjate s prime mater Jezusovo, na nje trunje popotovanje hudim zimskim časom, na nje madežovane materistvo, ne častijo samo na conj jutre, popotovanjem prezdehajem častiš. Anta podete s taki noti, pa, gori pozdravljena prečista Revica Marija. Željno ste spremen po mojo streho, bod nam zvjesna pomoćnica, var našu dušo na smrtnu uro, amen. Mentre che smo šli, smo pa pijali. Od hiše do hiše. Sveta Marija, prosi Boga za nas, mi smo ti grešniki, milo gleda s nas. Marija usmiljena, prosi Boga za nas, ti bojo naše prošnje pred Bogom slišane. Padim živim, budi zdravjem, pravo pamet bomo priušivali, prti prvi čas tiđe visprivnost, tako naša drešenike, što išlo žurat smrti, posveće naš kater se nebese, posveće na Bog, to ime pridihnan. To je Kristus, pozvoli se, to je voj, tako na nebesek, tako na zemlji. Češće nas, Marija, hnare puna, Gospod i stavo ti s Marija, žehnana među nam, žehnanje sato i gatelesa je. Češće nas, Marija, hnare puna, Gospod i stavo ti s Marija, žehnana među nam, žehnanje sato i gatelesa je. Češće nas, Marija, hnare puna, Gospod i stavo ti s Marija, žehnana među nam, žehnanje sato i gatelesa je. Češće nas, Marija, hnare puna, Gospod i stavo ti s Marija, žehnana među nam, žehnanje sato i gatelesa je. Češće nas, Marija, hnare puna, Gospod i stavo ti s Marija, žehnana među nam, žehnanje sato i gatelesa je. Češće nas, Marija, hnare puna, Gospod i stavo ti s Marija, žehnana među nam, žehnanje sato i gatelesa je. Down in
Jezus. Čas Božo Četu i Sinu i Svetemu Duhu. Прийшла парти другий частиці відкрив нас тако наш одрешеник Євш Христос, що гор на небеса, Отче наш, катерся на небесах, освячена вода, ім'я прийдіть к нам, Той Христос, згорися Твоє воє, тако на небесах, тако на землі. Дай нам воду наш настрахані, круг на напуст наших веками, щоб наші людвіка нас Чеще нас, Марія, гнаде пуна, Господь, ставо Ти, Марія, жегнана межи нам, жегнані сато і гателеса Єжу. Чеще нас, Марія, гнаде пуна, Господь, ставо Ти, Марія, жегнана межи нам, жегнані сато і гателеса Єжу. Чеще нас, Марія, гнаде пуна, Господь, ставо Ти, Марія, жегнана межи нам, жегнані сато і гателеса Єжу. Češće nas, Marija, gnade puna, Gospod i stavo Ti, Marija, žehnana među nam, žehnani sato i gatelesa Ježu. Češće nas, Marija, gnade puna, Gospod i stavo Ti, Marija, žehnana među nam, žehnani sato i gatelesa Ježu. Češće nas, Marija, gnade puna, Gospod i stavo Ti, Marija, žehnana među nam, žehnani sato i gatelesa Ježu. Ja na boj se Tode prišu anju te anju voz nebes. Tode prišu anju te anju voz nebes. Mari parte